Parfwa pou ena lamazorite de trwa kar rekiz. E seki nou note, se enn kondanasion inanim. Tou bann parti politik, tou dimoun ki'nn exprim zot, finn kondann ki MSM, pardon, e ML finn propoze an term de reform elektoral. Mo onte pou Ivan Collendavelloo, kan nou kalkil so lepase, li ti nou prinsipal portparol pou enn bonn reform elektoral a Moris. E azordi, se sou so prezidans ki lalians MSM-ML, yer, konfirm sa pseudo reform ki zot inn propoze la. Mo onte pou Ivan Collendavelloo, se vreman onte. Seki kler, se ki lareform elektoral propoze par le MSM-ML is out. Anfet, mo repet sa osi, pa pou ena, klerman pa pou ena reform elektoral a Lil Moris tan ki Anerood Jugnauth e so piti pou o pouvwar. E se apre prosenn eleksion zeneral ki va ena mark ki MSM e ML, me MSM, pou trouv bann pretex pou pa vinn delavan, pou al invant bann pretex, pou al trouv bann pretex pou pa vinn delavan avek enn lalwa lor finansman bann parti. Li pou parey kouma Declaration of Assets Act. Konbien fwa zot finn dir ki zot pou vinn delavan avek enn nouvo Declaration of Assets Act, kot dibien de bann minis, depite, et cetera, pou rann piblik. Olie de sa pseudo, la osi, sa pseudo Declaration of Assets Act. E apre, zame pa inn ena li, depi mintnan 3 an, 9 mwa, pa inn ena nouvo declaration. Mintnan inn aret koze net mem. Mwa, mo pe dir, mo panse zot pou al trouv enn pretex, MSM e ML, pou pa vinn delavan avek sa lalwa lor finansman bann parti politik e finansman bann eleksion zeneral, elektoral. Kanta nou, nou pou propoz mem soz ki nou propoze se dernie tan, setadir 63 eli, 60 pou le main island, trwa pou Rodrig, e 20, enn doz de proporsionel de 20 depite eli a la proporsionel.